اٹھو، اے میرے روہنگیا بھائی، اب ڈرنا نہیں۔ یہ آخری لڑائی ہے، اب پیچھے ہٹنا نہیں۔ ارسا زندہ باد، اب انصاف ہوگا۔ ارسا زندہ باد، یہ ظلم ختم ہوگا۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye keram, gorónor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmodor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behéndar cúkuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hádem, onorar muúntu kessú dorhari hóbor loire cúmar óilam. Bout din foijjonto onorar muúntu cúmar ói no faramor. Te kessú dua di hísabe onorattú mazorot mor báinol. Aziya kessú onorare hóbor kabar gorí incállah, Allar waste. Sóiyi ganore añára fúniyum incállah, golti ganore no fúniyum. Toi duniyabi hóbor de hísabe uñre nise ói zagói. Toi foila cúrur mare onorare añí aziyar kessú hóbor beci. Yían mare añí añárar ARSA r kessú picture, ekkán picture añí onorare añár dhákotti daháir, onora añár dhákotti saiba. Toi bái ende training diyé de héçe kessú picture ókkol loiyé de. Toi tará Telegram or channel or mare tuille photo igín onora faiyó. Tarfore yó bái endor mani uniform, bái endor tíyar torika, training or torika, bái endor ekkán ekkán ciz hoddúr foijjonto dua Allah pakor fozol korom loiyére update óiye de yían onorar muúntu pec goijjí dua. Te onora dua goró fán. Te ar uggúa ódode, añárar ódode Rohingya freedom fighter, ziínor nam to onora sino, Islami Mahaz buli hoór. Toi lekin tarare guide goríya zennú biyok goi. Lekin ere to dahá zadde to beggún ódode Rohingyar fuain ókkol. Kúci lager bái endore dekí. Allah bái endore ze mossus loiyére giyé, mossus yíanore fura goríbilla toufik dók. Allah taala ye bái endore hókkor bare loríbilla, difa goríbilla Allah pake toufik dók. Yían añár torfóttu dua. Kúci lage bái endore dekí baze. Toi gomor bútore hórafi asé, hórafor bútore gomiyó asé. Hone ki irada loiyére kitab ín hátot mare loiyé, toi yían Allah behétor hoi fare. Tará zodi agar koumor hátile, dinor hátile, Allare razi goríbar niyote dóijje dóile, loiyé dóile, yíanor jaza Allah pake dibo. Toi yíanot mare añára yó dua bái endore, añárattú beci kúci lager. Toi bái endore arekkán añí yíanottú message diyum de ki onora gaga fight gorónottú boro almost onorar uggúa bái group eçe asé, ARSA hoiyére group. Zibá loi onora miliyóre ducmonore sobok cíkan gánor mare beci behétor óibo de yían buzómor. Toi zindala januar apuna zakotti zehón alok ói zagói, mane ki cere, bage, balluke ki gore, cikar gore. Toi ehón onora zehón alok alok ói táikko, yíanottú boro behétor buzá zadde ki Islamot mare silongon, ettefakon, niya gorí, sómpiya goron. Toi cis yíanor bare onora zehón beggún ek óiba, ziyánor mare beca beci faida óibo de dahá zar. Koum yó ziyánor mare beci etminan. Toi Allah gorok onorare somoj yían ata gorok. Onorattú zodi 200 zodi fuain asé dóile, bái endottú agar zodi 2000 fuain asé dóile, yáto onorattú 500 fuain asé dóile, bái endottú 1000 fuain asé dóile, beggún zodi milat dóile uggúa boro emonor 3000 foijjonto ói zaibói goi, endilla aró duwa group milat dóile. Toi uggúa bodda jomaat bonibó. Toi maribó de, hom maincór loi maribó de, íba mare zeddúr Moge no dhoraibó, ducmone, zalime. Group ek óibo de yían mare híyattú boro bec dhoraibó. Adá himmot báñgi de bútore. Toi ítalla onora somojdar bái enol añár viewers ókkol yó comment ot mare hoiba yían sóiyi golot. Bokto íba mare onora mane ki gagattú boro miliyóre goró, ziyánor mare Allah pake sát dibo onorare, Allar rahámot onorar uore nazil óibo. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabek onora ham goró. Rosul sallallahu alaihi wasallamor boktot mare difa goittó de, zibáye amantu billar uore iman ainné, Rosul wa rasulihi, Rosul ókkolor uore iman ainné, toi híba mor báinol Allaye íbare ki goríbou? Modot goríbou. Toi yátte ítara yó Allar uore iman ainné, Rosulor uore iman ainné de hísabe ek ek farar, ek ek guruf héen no, beggúne ódede ek óiyore sát hát diye Allar dinor edde Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnotor. Toi onora buzí faijjó buli acá gorír, báiyaindor foto onora dikór, báiyaindore Allah kamiyabi gorok. Toi añí yar agoti báiyaindor loiyore añí mane ki, ziín niki mukálef ókkol goré, ítarar mukálef añí ódede. Ziíne niki sóiyir uore ham gorér, ítarar añí mukálef no. Allah ítarare monzilot foóñsok. Allah pake ítarare nizor mane ki sóicore borkot dok. Asé de báiyaindor loi miliyore mehénnot goríbillai toufik dok. Amin. Toi mor hozrot ól kuccú aiyí Myanmare uggúa jong ARSA loiyore uggúa jong óiye, kintu bútorotti uggúa bái cóhid óiye. Mongnamat mare, Naing Cóngot, Háñti Farat mare. Toi tinnán zagat mare ARSA r fuain ókkol loiyore jong óiye, jong ibá óiye de. Takriban 30 tarík, 31 tarík. Toi jong ibár mare báiyain kuccú gáiyel óiye, báiyain de doromoro Mogore wasili jahannamot mare foóñsaiye yó gáiyel óiye. Toi báiyaindor torfótti uggúa báiyore zanaiye, báiye báiye añáre riport goijjé de hísabe añí onoráre zanai diyír. Toi Mongnama hoódde yíanor mare háñt zon foijjonto zokom faiyé, Naing Cóng hoódde yíanor mare fañs zon foijjonto mori giyé goi. Yían mare Mongnama hoódde yíanor mare no more, zokom faiyé de. Lekin zokom faiyé de eçe bec edde hom. Toi fañs zon foijjonto mori giyé, ancto zon foijjonto gáiyel óiye Naing Cóng hoódde zaga yíanot. Háñti Fara hoódde zaga yíanor mare 13 zon foijjonto mori giyé buli hoór. Toi ancto zon edde 13 zon foijjonto moijjé de eriya. 21 zon. Mongalaji Roa hoódde, Mongalaji Roa eriya. Toi héçe Mog bagiye Rohingya duizonoré dóri loi zaigói, zehón itarar íti mar háiye. Toi jong ibá takriban 2 din foijjonto soillé, uggúa bái cóhid óiye, ze báiyor foto onoráre añí yían mare diyum, onorá saiba. Toi uggúa bái cóhid óiye jong ibár mare, Allah taala báiyor kurbaniré kobul gorí lok. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah pake báiyor femiliré sobor ata gorok. Mor báiyain ól, toi onorá añárar nane uggúa hátta katta uggúa bái. Toi ziíne ho bosór foijjonto kurbani der, iín zaya no óibo, dua goríyon báiyollai, báiyor femilillai. Yar fore mor hozrot ól, añára aiyí, Cóupiyut mare Mog bagi yat 2-3 dinor agoti añí to vidiyo no banai, lekin añí hóbor fúni, hóbor sai. Toi kiyólla hóbor hóbore onoráre hom fore de hísabe, hóbor sam fore, fúnam fore wa. Toi héçe Mog bagiye beci, mane ki boiyar ókkol dedde añára military edún maijjí, en goijjí, un goijjí, Cóupiyut mare beci agabuli ókkol goijjíl tará, bakawas ókkol goijjíl. Toi zehón júthabazi todinor iín zehón gorér, military ye Mog bagir ziín niki reta ókkol asé, taipue dóriya, lara zoriya manúic ókkol beci gáiyel óibo de yían dahá zar, kuccú manúic gáiyel óiye, dunú torofa hamla soler de hísabe. Toi híndilla manúic ókkole Tóumbong mane ki Nappong foijjonto manúic larati lori giyói, córi giyói, jan basabillai. Yían mare uggúa vidiyo daháir onoráre añí dhákotti, añár dhákotti vidiyo ibá só. Ibát mare Venezuelar zibá niki Prime Minister asé, President edde tar bibire US or Special Force ókkole dóri gumor halototti liyai ainné de eriya. Ziyán mare bambari goijjé de yían mare 40 zon foijjonto moijjé, 40 zon moijjé de ín aam manúic no, ódode security r member ókkol, tar mane ki, dekbal goróiya eriya, rakawal eriya. Lekin dóijje dódda louwa hóuf hóde, dhor hóde yían nái ibár bútore. Toi yían ekkán Americanor torfótti ibtare zinda dóijje, yían kiyólla dóijje de, eddur kiyólla mojbur ói giyé de, zaiyére direct ekkán decót ar ekkán decót mare zai, ar uggúa razare dóri liyai aiyón, yían international or ekkán hélaf, mukálef ekkán ham. Toi yíanor mare beci beci dec ókkole ninda ókkol goijjé. Toi lekin yíanor babot añí last ot mare onoráre buzái diyum, in lamba mamala. Ín aziyar mamala no. Toi Sudanor mamala, endilla Venezuelar mamala, same ek dhilla. Sudanot mare zobinor tole suna asé, rufa asé, ges asé, tel asé. Ín mane fura nosol diya háile dó no furaibo. Tarfore yó civilians gorib, boktor muhtaj. Ilacor dabai dua nai tarar. Héndilla halot. Toi yián yó de ekkán en dec, Venezuela hoódde dec yián, American loiyóre takriban 1800, 2000or uore kilomitar foijjonto dure asé. Kilomitar. Toi yián añí fore lastot zaiyóre hoiyum onoráre. Toi mor báin ól, yián mare añí onoráre ekkán foto dir. Mog bagiye propaganda ókkol falar, endilla Rohingyar fuain ókkol tarár bútore cumar goijjé. Tará dalla behétor sine, tarár family ókkole sine, ítarar foto ókkol loiyóre, añárar Rohingya ókkolore yó cumar goijjé, añárar fúañti hókkollá lorer Rohingya ókkol yó militaryr opposite. Toi tará añára mane ki Rohingya ókkolore hoddúr kuñi pe gorir, modot sodot gorir, tuáñra só en hoiyóre foto ókkol tará niladde riya. Maungdot mare héndilla mane ki ARSAr hótara zoriya manúic ókkol beci duk far, héndilla manúic ókkolore ki goijjé, zaga ókkol bodoli diyé, en hoito sadde riya. Zehón no farer, ARSAr hátot mare sare mikká zehón mar hár, toi mar hái mari no fare de hísabe ki gorer, asé de manúic inore cora falar, balke clearly tará maille asé de manúic no more fán, tará appithi no fán hoiyóre manúic inore cora falar de yián zana zar. Héndilla bekudde iya, Mog dunú zone mili héndilla military loiyóre lorai goijjé de ere uggúa bomure dóri felaiyé, military 10-12 zon foijjonto mari felaiyé óhor. Yián óilde Mogor news ot mare hoiyé de riya. Toi aikká fot mari héndilla de Moge ki goijjé, military re drone loiyóre tarár garire, gari ekkánore drone loi attack goijjé, yián mare tin zon foijjonto mori giyói hoódde yián zana zar, bout gail óiye de yián yó zana zar. Toi ehón Iranor hálot beci muckil ói giyói Iranot mare. Iranot mare ehón onora to hoi faro, añí baiththá gorí ore hoir, lamba gorí no hoir. Kiyólla video ibá lamba ói zaibo goi, añí hono lamba video banaibálla aiccí de no, baiththá gorí ore onorare hoibálla. Bái inde kessú sóiyi hóbor fafan. Iranor hálot yó thík nai. Zendilla Venezuelat mare goijjé harkat, zendilla Pakistanot mare goijjé Imran Khanor sáte, zendilla Bangladecor Sheikh Hasinar sáte goijjé, zendilla Siriyar sáte goijjé. Kintu beggúne sine gorór hone. Te onora hoi faro, cis inor añí ere kúliyore no hoir. Onora somajdar ókkol, tohón Iranor wariye cis yián goríbilla buli fura kucicot mara asé. Ehón foillar target honnúa, Venezuela, yar forette honnúa aibo, Colombia aibo, yar forette honnúa aibo, Qatar aibo, yar forette hon aibo, endilla mane ki, uggúa Yahudir uggúa mane kattar journalist e hoiyé de hotá yián, yar forette mane ki Turki yó aibo, mor báin ól. Toi Saudi Arab or yó de thaimor ware dóri aibo. Toi ín óilde mor báin ól ar zonor zobinor uore kobza goron. Ehón American zián niki international or kanun banaiye, kanun yiánore nize follow no gore dóile oinno dece follow goribo né. Ehón Cinar de Taiwan loiyore bazi billai. Toi Cinar mane ki zián niki asé, minister ókkole hoódde ki, American endilla gori fare dóile añára yó ki gori, Taiwanore mariyore kobza gori felai. Toi yián ehón hálot, Middle East or hálot ehón beci gorom. Toi inor sámne mane ati cúndor gori detail hísabe buzan foribo. Toi añí kiyólla ere video beci lamba ói zaibo goi, hóbor beci ere zoruri hóbor ókkol. Iranot mari ehón tokriban 16 zon foijjonto manúic mori giyé goi, endilla protest goronor zoriya opposite party regime ore ultai dibillai na diya dibillai. Toi ehón ei hálot ókkol Iranot mare soler. Toi lekin kabu gorer, kucíc gorer. Endilla Maduro ziba asé, itiyo ehón American or mare tallai file ókkol, charge ókkol lagabillai ki gorer, toiyari gorer, court ot toribillai. Itare yiánor sámne mare Russia óite, China óite, joldi to joldi tare release gori de, tar zagat tare foóñsai de. Toi ín lamba kahani uá. Inor babode añí dusra video mare buzaiyum, yiánor mare onora buzi kost no faiba. Toi endilla Kamala Harris yó yiánor sámne mare ki hoiye, Venezuelar president or sámne mare, Maduror sámne mare, yián yó incállah añí buzai diyum onorare. Toi ite hono musolman no, yián yó onoratte zani lom foribo, lekin itatte insaniyot asé, ehón to musolman hoiyore yián hono matter no gore duniyabi hísabe. Toi lekin insaniyot hoó de yián matter gore de. Toi iín óilde mor báiyain ól aziyar fura hóbor. Añí dusara part ot mare incállah baki ziín niki hóbor ókkol táibo, Venezuela mare kiyólla Amerikane eto boro tarikot mare indala honó banno arekkán decót zai arekkán decór razare dóri loi aiyón, yiánor waja ki, yiánor moksus ki, yiánor fisótte hon asé de? Toi hár zone faida labe ham gore de, luksani la honikka ham no gore. Toi ehón filhal oinno dec ókkol cis yiánor uore beci ninda ókkol goredde asé, balki Singapore hoó de ekkán dec gura mura, yiáno foijjonto to ninda goijjé. Kiyólla international mare ziín kanun banaiye, kanun iínore fottí zonottí falon gorán foribo. Toi onora buzi faijjó buli acá gorir, onora incállah dusara part ot mare añí clear goríyore, iín lamba history añí buzai daháiyum. Onorar bái Shobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.